诗篇十三篇五到六节，大卫表达了他对主不变的爱的信任，及主对那信任他的人的忠诚的爱。大卫的敌人正在挑战神对他的一位圣约信徒的爱的信实度。诗人确信他的祈祷已被垂听，因此决定欢欣鼓舞，向主歌唱，感谢他赐予他救恩，并慷慨地对待他。他完全预料到了漫长等待的结束。Mazmur 13 ayat 6, Daud mengungkapkan kepercayaannya pada kasih Tuhan yang tidak berubah. Kasih setia Tuhan bagi mereka yang percaya kepadanya. Musuh-musuh Daud sedang menantang kesetiaan kasih Allah bagi salah satu orang percaya perjanjiannya, yakin bahwa doanya telah didengar. Pemazmur memutuskan untuk bersuka cita, bernyanyi untuk Tuhan, berterima kasih atas keselamatannya, dan bermurah hati kepadanya. Dia telah sepenuhnya mengantisipasi akhir dari penantian panjang.